how somebody else look a affect mi? Because you're not content with yourself. People fuss with people, especially people weh don't know from nowhere. Dat one deh always strike mi as weird. Like, imagine yuh don't know mi from anywhere, but yuh under every screen recording a bring mi down. But yuh nuh know mi from nowhere, yuh know. Something is wrong with you mentally. Pon weh mi got going on in my life. So mi nuh have time fi look round and seh, "Oh, Manda do this," or, "Oh, Manda, oh, yuh look so, oh, yuh this. What kind of outfit dat?" Mi nuh have time fi dat. If mi know seh mi look good, why how somebody else look a affect mi? Because you're not content with yourself. People fuss with people, especially people weh don't know from nowhere. Dat one deh always strike mi as weird. Like, imagine yuh don't know mi from anywhere, but yuh under every screen recording a bring mi down. But yuh nuh know mi from nowhere, yuh know. Something is wrong with you mentally. Pon weh mi got going on in my life. So mi nuh have time fi look round and seh, "Oh, Manda do this," or, "Oh, Manda, oh, yuh look so, oh, yuh this. What kind of outfit dat?" Mi nuh have time fi dat. If mi know seh mi look good, why how somebody else look a affect mi? Because you're not content with yourself.